Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады хуыздӕр хайӕдты арӕзт цӕуы ӕфсӕддон бастдзинады ахуыртӕ. Ӕцӕг тохмӕ хӕстӕг уавӕрты салдӕтты равдисын хъӕуы сӕ арӕхстдзинад нырыккон техникон фӕрӕзтыл архайынӕй. Хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйыл. Ӕфсады службӕгӕнджытӕй 45 лӕппуйӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад бастдзинады фӕрӕзтимӕ архайынӕй. Уыимӕ хъуамӕ зоной кусӕнгарз райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон техникӕйы колоннӕмӕ ныхмӕлӕууӕг ӕрбабырсы. Сгарӕн-диверсион къордӕн хъӕуы ныхкъуырд раттын. Уый тыххӕй бастдзинады дӕлхайады специалисттӕ хъуамӕ сфидар кӕной ӕнӕрлӕугӕ бастдзинад ӕфсӕддон хӕйтты ӕмӕ сӕрмагонд пунктты хсӕн. Бынаты ӕфсӕддонтӕ райтыгътой сӕрмагонд системӕ. Уымӕн лӕвӕрд цӕуы цыбыр рӕстӕг. Ахуырадон хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ лӕмбынӕг йӕ цӕст дары командыгӕнӕг. На данный момент происходит развертывание комплексной аппаратной. Ныртӕккӕ райтыгътам сӕрмагонд кусӕнуат, у сусӕг бастдзинады хай, ис дзы видеоконференцитӕ аразӕн. Иу ныхасӕй, ацы станцӕйӕн цыфӕнды уавӕрты дӕр йӕ бон кусын у. Уӕрӕсейы цыфӕнды къуымимӕ дӕр баст уыдзӕн. Ахуырты сӕ дӕсныйад ӕвдисынц 45 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйы 24 иуӕджы. Сӕйраг хӕс – ӕнӕрлӕугӕ бастдзинадыл архайын. Разамындӕн хъуамӕ фадат уа кӕдфӕндыдӕр сусӕг бастдзинадӕй спайда кӕнын. Эти учения проходят для того, чтобы тренировать личный состав. Ацы ахуыртӕ фӕаразӕм, цӕмӕй бастдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон разамынды системӕтӕ ӕппыныдзух уой иттӕг цӕттӕ. Фӕлтӕрӕнтӕ фадат дӕттынц ацы тохы сусӕгдзинӕдтӕ базонынӕн. Кусӕм ног техникӕимӕ. Сты нырыккон комплекстӕ, бастдзинады пункттӕ, спутникон станцӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд техникӕ. Ӕппӕт амынддзинӕдтимӕ дӕр ӕфсӕддонтӕ ӕнтыстджынӕй сарӕхстысты. Ахӕм ахуыртӕ сӕм фӕцӕуынц алы къуыри дӕр. Сӕ кӕронбӕттӕн ма сын ӕфсӕддонты разамонджытӕ скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.